squiggle with the three dots is the Pacific Games' official logo. So I incorporated it with these waves, so it symbolizes water, the interconnectedness of the Pacific people that are coming to Belau. Empowering unity is working together. If you work together as a team, you can overcome any challenges, whether in tekoi er a blai, tekoi er a buai, or sports. So that's how we came about the theme. Janine, kom kmal mesaul kom a Zina. Kuk er tia a kuk mo art er a chad a kmal ngodech a osengir me a ka mo omes e te di omes a ikel mle concepts me a kora mle guidelines er a mo logo e come up with this. Me a rengud el uaseng kmal dirk ngar er ngii sel ase er a rechad er a Belau. Sechal me a redil me a klou me a metekerei. Me I'm really proud of this one. Ka dirrek el chad er a omeruul bai, okerdeu me ke medengei. Ka mo omes tia kede milengad er sel bai er a ngar er a Irrai, e le kau tia el kuk ngar er a bai er a Keai. Di I know el uaseng mo tuobed el mer tia el kmal logo er a 2025 Mini Games, e mo mesaod el uaisei e merael el tekoi, tia el bai, me tia el buil, me aika el mla er a bul. Dolab el ngar er a chei, e olab el oumekemad, e uldurungel er a bai er kid, me lomsa beluad er a buil, you know. Me tia el daob a mera el uaisei. Me aika el beluu el oked, me ng sebeched el. E me tia el mla mo smodii tia el meliuekl, me a di ulekuak el rokir el meliuekl, aika el. Me sel molekoi er ngii el mera el uaisei, sel dedak el bek el chad, e ta er ngii, e ng diak a klou me a kekerei, me a diak a meringel me a beot. Ng di mekedmokl el rokui. I'm really proud, kmal proud er tia el ureor el bla mkedmeklii tia el umakbal. A kuk mo omtechei er a NOC er kid me a Sports Federations me a rechad er kid, kmal mereng a sulir. Of course, a Oukerdeu ngka dirrek el Satio er a Daingak er kid, president er a PCC, ngka dirrek el modengelii el Doctor Patrick Tellei. E ngka a menguteling er sei kid el Pacific Mini Games Organizing Committee. Kede medengei el uaseng a blekeklel oid er a chelsel tia el ureled a mla lmuut el mengal mo mesisiich el obengkel tia el kmal ungil el logo e Oukerdeu me. Te mla lmuut el klou el urerir me a kau me ngak a kired el mo ikemur tia el klou el berraod bo dongor er ngii kid tirka el community er kau. Sulang. Sulang e President Kyota, e dirrek el mekedongii a ngklel a logo winner, Ngeream, a dirrek el ngka el Shannon, me a ngka el theme winner, Ngeream. E merekong e di ousbech er tia el ouchais a rechad er a Belau el uase se er a lodersii a ongtid el mo er a cherrengelel a Pacific. E te ulemes er kid el uase ng sebeched e mla ta el dekedmeklii tia el tekoi. A ta er a ikel milkedmokl a uase kede beluu, e me a tireklii tia kid el theme er kid el uase kede melisiich er a kltang. E sei kid el kltang el losaod er ngii a Ngeream a mo mengideb er a 24 el beluu. Me ngka kid ngka el melluches er tia el logo el ngka ng kirek el kmal mo uriul a kmo melidir ngka dirrek el ngalek er a desachel. Aike el triangle, aike el belsebas a ngklel tekoi er a Belau, e 24. Le aika el beluu er a Pacific el me ousekool er a Belau. Ng diak di lilia tia el bai, ng lilia aike kid el belsebas er ngii. E merekong e nguu el lolia tia el mlai, a mlai er a Belau el kaeb a moon shaped. A uchul me ng tirke el ulemes er a kaeb el mesekiu el mla er a Independence Day er a did. Moon shaped a bai er a shape er a kaeb er kid. E aki dirrek el kuk omes er ngii el uase aike kid el kldei, aike el omomes el represent er aika el three region er a tia el Taiheio. A dirrek el represent aika el soaes. A tirka kid el chad er a omius a medengei el uase ng ama a ngklel. Me sel omngar tia omomes er ngii e tia mlai el mla a tuobed er a koi, e merekong e mo umekall. Me ak mereng a suliu er a kmal meringel el ureor el mkildmeklii. E dirrek el kusbech er tia el techall e kureng a sulel a Olkeriil e President Kyota. Ngka kid a ua el dekora di mla er a sel a dengua er kid me olechesel el uasei, ololk, tiang mekera el tekoi, tiang mekera el tekoi, e ng tia kid el ng kora sel cheldechedechal Ngiratumerang a kuchisung, aisei a merael. Me lak a de blo de bechisi er a Independence Day, ololk. E kede mechesang er a chert me a kall me a fundraising me a ngerang klel me ng kuk di chimo er a tekoi. El a rechad sel bo lerengesiu e ng chelellakl a uldesuir. E mo mesterir tirka el teru el ngelekel Belau el tir a mlo er ngii a chimorir er tia kid el klou el ureor. A Belau, el chelecha el bla bo lulterekokl a sel blekekled me a omeroled. E tia el game a mo er ngii er a 29 el kebesengil el ongelolem el buil, e mo merek er a sel Constitution Day, el 9 el kebesengil a ongeuid el buil er a rak er a 2025. El chelecha el mekedmokl tiang, ng okiu a kengei me a klengeltengat el ngar er a rechad er Belau el rokui, e kede mo dersii tia el mo er a rechad er Belau. E dirrek el mo rullii ngike kid el kora unveiling er ngii el mo klou el ngar er a bkul a rael. Ng di ta el beldum e kede ouchais el uasei tia kid sel olechotel tia el merael mei el game. E medechel a tela el dart el klebesei e kede mo suelii sei kid. Again, ak di omtechei er a cherrengelel a organizing committee er a 2025 Pacific Mini Games, e kmal mereng a sulir tirka el teru el winners, e mereng a sulir, olengit a klaingeseu er a rokui el chad er Belau el uasei bo dedak el rokui, e dotireklii sel kmal mle soal a Frank el melekoi er ngii er a 2010 Micro Game, el uasei el melleng er ngii er a President Etpison el uasei tia de preri. Kom kmal mesulang. Rubak el Dios a omekngeltengat er a re winners me a beluad er Belau.